Twakinye umupira wacu, kiretse ko twinjiye nabi muri mi-temps ya mbere. Urukino rugitangura niho twinjiye nabi, bituma dutakaza, batwinjiza igori mu minota 10 ya mbere. Abana rero umupira mu mitwe baciye bamera ukuntu. Twagiye kwitora mu gice ca kabiri, naho bari badusizeyo umutahe w'igitsindo kimwe, nico catumye novuga dutakaza, ariko twakinye umupira wacu muri rusange. Uravye inyuma, hagati, imbere, ni hehe hatumye unanirwa mu gice ca mbere? Novuga muri rusange match yose, abakinyi ubwa mbere mu gice ca mbere, abakinyi bo hagati vyanse ko bitora ikintu ca démarquage, kiranka ari nabo bategerezwa kubaka urukino. Mu gice ca mbere hagati vyatugoye, ariko mu gice ca kabiri naho kubera twaje duhiga kugombora, ekipe nayo yari ifise ambition yo kwinziza igitsindo kimwe hama ibe yihereje match, kandi twinziza tugomboye kimwe baca baronka ikindi gituma baguma baturusha. Rero niyo navuga vyatugoye mu mutwe, abakinyi baca baratakara mu mutwe, ariko muri rusangi novuga ko abana bakinye neza. Harimwo umukinyi yarose carton jaune kandi ataje yariciye. Ubwo mu kubategura hoho mubategura gute kugira ngo birinde amakosa be nayo? Ivyo ni ibintu bishika. Abakinyi turabategura neza mu mutwe, ariko pression ya match nayo iza ari ukundi kuntu, kubera murabona umukinyi twe dutsinda kenshi, novuga dutsinda kenshi niyi ekipe twako turakina, twari tumaze kuyitsinda kabiri, rero dutsinze rimwe, ni ukuvuga umwana ariko arakina n'abo yahora atsinda akabona baratangiye kumutsinda, biratangura bikamugora. Ariko l'expérience s'accumule buke buke, uko tugenda turakina inkino nyinshi, ayo makosa niko tugenda turayakosora kugira ntazosubire kuboneka. Murasigaje urukino rwa nyuma aho muzo muri kumurondera ikibanza ca gatatu. Ubwo mugiye kurutegura gute? Nkino nivyo turatakaje, nta gikombe tuzotwara, ariko tugiye gutegura kugira basi tuzoje kuri podium turonke ico kibanza ca gatatu, kandi turizeza abakunzi bacu nubwo vyanse, abana twakoze aho tugeza twakoze. Rero tugiye gutegura urwo rukino kugira turabe ko ikibanza ca gatatu twari dufise mu mwaka uheze tutogitakaza. Coach, turabonye muhejeje gutsinda urukino kandi ku ntsinzi nziza ibatuma mushika mu gice ca nyuma aricyo finale. Urukino mwarubonye gute? Umukino wari ukomeye, umukino wari ukomeye cyane, kubera gute ekipe yari yateguye, niyo yari yateguye shampiyona, niyo mpamvu match yari ikomeye cyane. Mbe ni igiki cagufashije gutsinda, ko nko mu gice ca mbere wari wabarije cane, ca kabiri bakaza bazanye inguvu, ariko ugashobora guhagarara imbere yabo? Ikintu cyafashije ni entraînement. Umupira ni entraînement. Ikipe ifite entraînement ntikunda gutsinda cyane. Ikintu cyamfashije, abana bari déterminés. Ekipe ahantu hose buzi, ekipe hose, inyuma, imbere, hose arakwiye, na hagati hose arakwiye, médiane. Ugiye gutegura urukino gute kugira ushobore gutahukana finale? Gutegura ni kugenda gutegura bisanzwe kwa kundi. Urazi finale ni finale, iratandukanye n'iyindi mikino, ariko finale ni finale. Ubu ngiye gutegura iyindi mikino. Ekipe twazanye ni iyo bose, ahantu hose ndamushizemo kanaka arakina, ekipe iruzuye ahantu hose. Bo twe urukino twararuteguye, hama dushira Imana imbere, ca tubona Imana irabikoze, bica biraba ivyo mwabonye vyabaye. Mbega ni igiki cyagufashije gutsinda? Gushira Imana imbere. Ico cyonyene? Yego, no kugira urunani nk'abakinyi nyene, turashira hamwe hama turashika ku ntego yacu. Dufise intego, hama abakinyi turaja hamwe, turavuga ati twe tugiye Bujumbura, nta kosa na rimwe ryo gukora, ni kuja hamwe nk'abavukanyi, tugasenyera ku mugozi umwe. Imba ekipe ije ishaka kudupresa, natwe dushire hamwe ugire dufate je yabo, natwe tubereke ko ari ico dushoboye, ariko dusize hamwe. Ico catumye dushika ku byo twashize. Iteguye gute kugira ngo mushobore kuba mutahukana finale? Ngo twebwe ni ugukora entraînement, tugashira hamwe, narirya twabonye je yabo, natwe ni kumenya ukungene tuzokwiyorganiza kugira ngo bigende neza, ariko tutibagira gushira Imana imbere.